kaham jotono no, haino hai lamsokpiro ani ta kaisa kwtal vlog o. Phung aimani chwng mai mui rok songwi chai paikha, hwnkhe ma songbo sok paikha. Hinkhe tabuk hinkhe ma tini buisubar ni bagwi niramis bo mai se phailiya, ayang Dumasaroni miya thangmani borok phaikha, hwnkhe bokho mai se phailiya, tokubura simi mai se phaikha, tokubura bo thangmala borok miya hwnkhe. Tam niramis songani kun chapmaya wngwi khejri mairum ang joma mani ah jagani dal sakiwi se dal ruknani tuni rijak kolom suka ekdom khe bobo nok bukhrai kwlang thangkha, nok bukhrai kwlangwi nai ha rok pha phariya kwlang thangkha, aborok pharmani bagwi tabuk kolomwi tongo tang. Hwnkhe tini ni video chengjak ya khoni bagwi narai baksa tabukno ang video chengwi ri rikha ta. Hwnkhe naitongbo jotono ani vlog no paithak jora. Bag bai miya nahamani obo sakiwi ni oro mairum mairum khejri hinkhe eko. Mani khe dal hinkhe eko tei pura puri kwlaiya oro baksa wngkha plastic mairum rok bo tongo hinkhe hiyam bai saki tiro ta. Hinkhe ani bwsakhe mwtwi thangwi tongkha. Bo khai thujagwi. Pura leng suka nogo jagani moila soila kari baimani pura. Chuki tolani rok thumbai hai tam tam ongkha. Ma, omo jotono bwsarok baksa khe tisani aro gwi rwbaikha. Bwsa karwi thangbai mani ta. Hinkhe bo khe ponchayat o thangjago kaisini ration card ni bagwi. Sujuk chance mansa sakhanai. Hinkhe tokubura phaikhe no chini TV ma khai duma. Hinkhe oro khe dal box hai rijak. Nini juta? Obole kajak. Ta kaisa da kwkhwrang da. Sito. O jang doi. Chit, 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 utta thuri mora. Tini phungo to mai mui miya horni bai muthung chalaikha do chwng. Miya horo phantok beram bwtwi bai je songmani. Hinkhe wngkha phungo bachama se pura. Ani bokhorok tang khe hachomsa mihim wngkha. Bachai mamui kun mote muthung bai khe sumnai si hinwi miyani. Mamui rok muthung bai nai. Kun mote khe mai khe bwtharwi manliya hor. Bono naisidi hinwi ma saka, rokoi ma tong phaikha pura bokhor mihimani, tabuk bokhor mihima hamya kho. Tamjani bo wngkha achomsa haino bokhor mihimani, belai londima bagwi da wngkha jani bo. Pressure rok wngkha normal mang se, haiphano tak kisa pressure check khaima naijaknai, kumui sor thangwi se pressure check ma khaijagan. Sida, oma, bokhor mihimani thwiya naithangkha, obo tangma kwlaikha hinwi. Khaina bo rwngya. Belai kotorma saina di, bedek kotor saiye. Omorok thumwi tlangma sidi. Tere tere khe sul de, langkhan kobono. Dipor wng tongkha tabuk, dipor jora hanse watwi wasio, hwnkhe bo khai komorok tanwi tongo. Tus tung phalanai satung tungkha bo tanwi rikha bo tongwi sakolom wngwi tongo. Omo thumwi tlang sidi nwng do. Yang phari kwlainai. Ego chaka gurima gurima takhe o bor tugumani khe takhe hor si heng tongo si ori subnai o se. Ba. Nwng bahai rw tugui mani khe sa abo. Tabuk khe sarikni koita tam tongwi norok naibai sidi. Hwnkhe yang khe nobar pura mar khe sibui tongo, nokharok kosom watwi wana nai tongo. Tai naisidi o kham ta da hin kham kha buphango emon khe yongphak bangkha. Chini tin saka nogonti rogo rogo habaijak pura. Haino nukhaino bukhrai ma rohoro atwi mang se wngwi tongo. Train laikha. Bini charwlok suiman kobonwi se hairok se wng tongbai sio. Nobar sib tong pura thaske. Thanda thanda khai hinkhe ang oro goyam kaisa nuhumani kumun pokto, kumun ya pokto. Abo se chana hwnwi famous asol main kok hinkhe. Oi ko. Ye raha. Ye raha. Kwthwng buya, kumun buya, obono chawi aram. Suna suna nangya, ha bo kwlai ya, kuya hai da na, chagrana. Sele. खाएगा? Kutui. Boro kumon. Boju, boju. Oh, kokormo, kormo. Kumon da sanai nya. Khak mangala bole asa hasa alsa khaka kusuk. ये तो मेरे से नहीं होगा, तुम नीचे वाला देखो। नीचे में, ओ, वहाँ है, वहाँ से खाएंगे। ठीक है, ठीक है। Ang khokon yang khona da. Ang kahana. Ya. Kumon bole ta tadi thang kayang ko. Nang ta kaisa da. Toko pura. Kwlai de. Kwlai de. Balti misa hapka. और खाना है? एक से कम हो जाएगा। एक और है तो, ये लो। Ha. Bole kumun chaman chaya. Yong rok tongo bisingo. Ei, tei kumun kotor kotor tongo. Kotorma bole. Ei, ko andar sokana. अब ये दूसरा, ये पोक्टो है, ये मेरे लिए है। किधर गया? Sorry, हम नहीं खाएंगे इसको। काहे रख रहे हो? Nang, nang, saya. Ini sosoknya Richan. Hey, omo kumun no ta norom. Ohe bua mari tin hari. Bua keseng baga wasin omo sursi keseng. फिर भी मिष्टी है। Kwtwi hai. Tabuk mai se paidrop. Wngkha. Goyam se paikha tabuk khai. Andaro se kumun thaisa thaijing khagwi tongmani. Omono sagana. ये रहा। O kormo lala no. Tam, tam chajak si bole oro. Wngkha kwthwng hai. Mancha ni gina. Ya. Ya. खाते हैं इसको, चलो। Andro so rabai khai ko kiting kiting khai hinkhe tabuk khai som moso phulunai chaina gana. Tabuk nogo haino kok sai tonglaimani se achomsa dhuk khe khwnao. Bara ongkhor naimale gari accident wnglaijak, eko thok gari bai kaisa ayango Punjab body gari thangjak abo, ongko bar chaka gari. Ee, nuhu manjan se last abo thudailaijak. Narwgwi jama khe. Sabo aw aw hwnwi phaikhe. Chini pura nok bwskango gari accident wngwi. Agi. Gabre leng tisi. Iko omo thutai kalang thang kata. 5ta tamlai tongkha, omorok bo sokpai laijak. Waisa thuk chak khanai kiri thangkha. Ei, ayang o dogan bwskango suti langkha gari. Bui walai cholai chosma mwkhwtwng paina rwgwn. 20 taka, 20 taka phu. 20 taka diba? 20 taka khe rwsidi. 30 taka phalta. Chikon thaisa narwgwn ta 20 taka khe rwsidi. Baksa sai chikon ya. 20 taka khe rwsidi. Kok kosok bai kok khaksa kisa le ma khibi ono. Kosok ya abo beleng twi yokhlai ma se. Abo no iko iko. Ih, abo se iko. Abo hano yong khe khe kho. Ang rang nai phegena do. Bangla khe ta man salai ni. Ta wngkha? Pala pailai kha. Khari thang thangkha na le. O, thangya ko. Thai ko, thai. Tabuk khai kolaisino gari jam wng tongkha, ukulogo tin chaita taxi phai tongbaio. Obo khai twma jani train bus hai bathakjak, bathagwi tamni samung khai tongo train lamani. Oro bathagwi keje keje khai. Bwswk haya buphang kwbangma tongmani bagwi. Buphang watwini bagwi buphang haino se tor tabuk. Tabuk hinkhe tuition rok paikha, paiya kuinai cherai bo phainai mwktwrwi thang tongkha, bwsano muthurwi rwkha eko. Tabuk hwnkhe horni 8:43 tamwi tongo, hwnkhe tuition paikheno ma tongmui song paijak, alu baja serdi sao cherai rok bagwi, toku bwrani bai bwsani bagwi hinkhe alu baja serkha hwnkhe tei ada lepni serwi ang khe chai paikha. Bo hwnkhe chai tong. Muya bangsong usukhe thoka. Tini ni serang suka khangrai rijak. Thok suka. O khangrai hinkhe kaham jat. Obo hinkhe khetoni khangrai. Rwa kwrwi. Bwskang tokma song khangrai tumani abole uma kirikha khangrai kosom chaliya. Ang pathorni khangrai kosom chaliya tai. Alu baja thokjakmani bosi pairi khika, kwswk kwrwi khe oro kwbangma khe serwi rwmani. Nasik dio swk tongwi se mani bagwi khe. Hinkhe muya bangsongni chehara se naikhe diba. Ang chagana tamo. Hei! Painai kha, nahari ko. Uma muya bangsong thok suka ekdom pura. Ulo ano dile khaidi khaidi ta hindi nang or nang niya kok sai tong phaio. Ulo ano dile khaidi khaidi ta hindi. Man bagwi narwk de. Maya bangsong hwnkhe ang bo songna rwngo do. Haiphano ani khe thogri maya ang. Ma hwnkhe ekdom pura thaskai thogri songmano. Ekdom thokma nai. Tok bukur bai songkhe simi thokya. Waisa tok bukur bai song chalaikhe tok bukur bai song chakhai thokya. Hwnkhe tok bahan bai thogo, wak bahan bai thogo. Hwnkhe tabuk khai khangrai bai. Oma thok suka tini muya bangsong amsang mai se ta, tabuk bebagwi lepnwi si lepnwi. Abo bo khogwi nai ordek chai khika na ta. Mai bo chao, ata bo chao. Ano koto koto hwnwi bo londai tongma khe saimanya. Khebo tangwi jani bo ang vlog rok bo khaina muchungya. Views manya. Kebo nainai bo kwrwi ako buini hai khe edit bo naithok khe khaina rwngya hwnkhe kubui khe kubui. Je gori tongmani abo nokno phunugwi tongo hwnkhe aborokno sabaina muchung mano. Nang nungya rok hwnkhe naibaio. Chini rok khe naibaiya. Nang nungya ya buini bo nangnai no haiphano naiya jata. Views rok maya khe bwkha rok thwi thango ani. Subscribe bo ba barliya aswk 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 aswk. 1K se kalang liya sida hai bwkha bukhu dunok bai suka sida no hai.